Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a sisilim pu, kapatad kang Kristo. Kaniting banal a misa, iyabe tala pu king kayadwanan ding mitutuking intensyones. Kapasalamatan da pu di Alanigue and Torno family, Amelita D. Bachiller, Dr. Conrado Baleser, Paulo Haison and family, Eder and Arnel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, Olivia Elizabeth Angel, Diana Margaret Angel, Erwin Catalan, Angelita M. Gatling, Florisa Bergera, Mr. and Mrs. Henry and Lovely Canlas, Patrick Pangan and family, John Paul Henson and family, Raymark Aison and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Edith Ico, Rivera family. Para pu king kebaitan nang Lovely Canlas, para king sariling kayadwanan da di Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann M. Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Dennis and Yoli Pinda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Dagi Salalila, Jeric de la Cruz, Julieta de la Cruz, Joel de la Cruz, Jimmy Pacho, Sarah Joy Cuenco, Gino Kylie Pacho, Priscilla Manalo, Mayet L. Santos, Joyce Nakpil, Henry Canlas, Yula Canlas, Eder and Arnold Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trixie Henson and family, Marilu Esguerra, Joanna Bianca Rason, Randel Rason, Lucia Brianna Rason, Jean Aliermo and family, Nilmon Santos, Nelin Bolmer, Aileen A. Paragas, Aida A. Paragas, May Ann Paragas, Mr. and Mrs. Jester Maglanque, Florencia Candelaria, Jelia Cora Cancor, Amari Gabriel Candelaria. Para king malagwang kapaldanan da di Mary Ann Nelmida, Ronald Paroli, Glenda Sardeñola, Estela Lorenzo, Ernesto Dizon, Josen Ian Paul S. Mangiliman, Katrina Janisa, Orquico Canlas, Mariel Ronquillo, Carlo Danny Bitug, Emmanuel Pamintuan, Aisel Miranda, Raymond Miguel, Mateo Serrano Loken, Elisel Joy Patriarca, Alessandra D. Monteselmolo and family, Maria Loreta and Irene Sochanco, Reynaldo Pagio, Andre Liwanag, Annabel Manalese Garcia, Tom Tungol, Manny de la Cruz, para pu king safety delivery nang Gemma Flores Macariola. Iyabe tala naman pu ding kapatad tang meyangu na bie. Señor Amelia Sarmiento, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto Pedro, Concordia Aqueda, Pepe Jr., Benedict Yusop Rason, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibio, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abedaño, Amanda Saguban, Marieta Abedaño, Loleta Abale, Romel Hijosa, Eric Jan Hijosa, Jonas Pagio, Rene S. Gomez, Conchita Adiba, Priscilla Paran, Danilo Perez, Carlito Villarreal, Lourdes Bernardo, Candelaria Navarro, Amelia Alfonso de Lena, Leoncio Malit Alfonso, Aurora Bacani Alfonso, Jobet de la Cruz, Alan Chenaski, Dionisio de Guzman, Darla Day de Guzman, Antonio Angel, Rebecca Banwa, Angelina Jamon, Rizalde Pajardo, Annabel Amores, Adelaida Amores, Carlito Amores, Luisa Duragos, Federico Ricablanca, Rudy Yard Prester Mendez, Gerardo Legarda, Erlinda Geo, Alberto Laborte, Regria Henson, Herminio Henson, Juanita Pintang, Luisito Pacun, Virginia Lansang, Silvestre Lansang, Maribel Samson, Luding Samson, Nene Samson, Antonio Pineda, Jose Canlas, Elmer Sumawang, Jose Canlas, Antonina Pineda, Alexandre Bondoc, Pedro Binuya, Agapito Candelaria, Robert Candelaria, Arturo Candelaria, Teresito Villanueva, Carlos Alamid Garcia, Nora, Rodolfo Camilo, Warlinto, Benjamin Camilo, Mario Edwin Tison, Ricardo Yumul, Cristina Yumul, Rosalia Barogo, Betty Baroga, Antonio Manalo, Juanita Maglalang, Iluminada Sison, at ding sablang kaladuang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ing kekatang ebanghelyo ngeni, tungkul ya keng sakramento ning matrimonyo o kasal. Sabian na ning Ginu, Deng piyabe na ning Dios, e no sukat pikawanyan ning tau. Sagradu ya ing sakramento ning kasal, uling ining sakramentong iti ibat ya king Dios at e ibat king tau. Antimong pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamisyan deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanagdan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, ing papatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na ke sana king dalan nang Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwil da sana ing nanuman makasalangsang king mayap a balita. Iti ngan aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, e kayu mipapamarsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita na ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ausan ta lang mapalad, uling mebiasa lang mibata angga king kawakasan. Dimdam yu na ing tungkul king kapibabatan nang Job. Balu yu nung makananu neng inablasanan ning Ginu bandang tauli. Iti pakilala na king ing Ginu malugud ya at mapaglunus. Kapatad, maygit king sabla e kayu susumpa ning mangaku kayu. E kayu pasaksi king banua, o king yatu, o king nanu pa man. Sabian yu, wa, nung wa ing buri yung sabian, at ali, nung ali, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu kekayang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, Ing lugud na't lunus, pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E ya tatanam mua kenuman, o mua mu sanang alang kapupusan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na kareng makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing albugan king aslagan, makanyan ya karayu keya ring kekatamung kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sakup na ning Judea, at dinalakit ya king ilug na ning Jordan. Sibay reng pilupungan ding dakal a tau, antimo ing sadya nang daraptan, tiru na la. Linapit la kaya ring mapilan a Fariseo, ring buri reng pakirapman king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ing paintulit na ning kekatang batas ing idiborsyu ne ing lalaki ing asawa na? Ngarang Jesus karela, nanu ing kautusan a binie nang Moises kekayu? Ngara naman mekibat kaya, pepaintulit nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan, uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanita pang kamumulan, inyang lelangan na ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ning lalaki i tata na at i ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung la. Nya e na la mibilang adua nune metung na la mu. Ding piabe ning Dios, e na la sukat pikawanian ning tau. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamalan a kapatad ning Ginu tang Jesucristo. Nandin pung abak, mekipag-ordinasyun ku pu keng metung a bayung pari. Uling i Father Tedley Villanueva, migsilbi ya pu keni king Apu niyang simbang bengi. Ayan, ha? At metung kareng pamamasa niyang maordin ya, mapin itang ibat king propeta Jeremiah. At makanyan pu itang pamamasa, i-summarize ke. I Jeremiah, yang inaus na ning Dios para maging propeta. At ita pin, Meging propeta ya. At nyang meging propeta ya, mag-complain ya keng Dios. Ana, obat gewa mu kung propeta, ana, anak ku pa mu. Ana, e ku man biasang magsalita. Yan, ha? E biasang magsalita. O tinaus mu ku, dakal naman ken, ano. Na kaya pekibat na ning Dios. Ana, before you are conceived, English e. Before you are conceived, ha? E ka pa mipangagli, pinili da na kang maging propeta. Ha? Can you imagine this, ha? Mepili na ka. Anya pin e na ka mag-complain. Aku nang bala keka. E na ka mag-complain. Mepili ka. Bayu ka pa mibait. Ha? Iti ing pekibat na ning Dios. Balu yu pu, mengari yang makanyan ing kaya, sakramento ning kasal. E nya kabud aksidente ing sakramento ning kasal. Atin ya pung planu ing Dios keng balang metung kekatamu. Kailangan lawen taya ing sakramento ning kasal keng planu na ning Dios. Uling ibat ya keng Dios yan, e. Anya pin ing kekatang ebanghelyo, sabian na, ding piabe na ning Dios, e no sukat pikawan ya ning tau. Ing Dios ing miyabe kekayu, keng planu na. Atin yang planu ing Dios na aku pin neng mibie kung seminar kareng kakasal. Karakal a lalaki ken aku, o tini pa ing tingwanan mu. Millions la na. E na ka man mepuwersa, o tining pinili mu. Kaya mag-joke ku, ina pang sirabuntuk aku ing pinili mu. Wa. Neng kaya pin, potang mangasal ku. Kasi ibat ku kareng lugal a dakal a kasal, e. Kalabastagan. Pane ating kasal ken. Lalapit la pa reng kakasal kanaku. Maili na ing babai. Among, balu ku pu ing isipan mu, ana. Uling ing katsuring lalaki, e. Ing babai lupa ing artista. Balu ku pu ing isipan yu, ana. O neng kaluguran ke pu, ana. Apin ing misteryu ini, e. E me man apuwersa ing lugud, e. Uling pinuwersa me ing lugud, e ne lugud ita. But then, ini pin, in the plan of God, pitagmu na kayu. Atin ku pin kilala, kareng keng Dolores. Bayu ku, the day before wedding, makananu kung mitagmu aku, ikayung adua. Karin pung king Baclaran, ana, karin kayu mitagmu. Nukarin aku, keng pung bisamban, ana. Bala pung first Friday, makumpisal kami keng adua, ana. Aba, talaga aku, nung wari, maka-line la keng kumpisyonaryu. O neng dinatang pu itang panaun, ana, e ku pu balu nung bisa ku mangumpisal o pupunta ku karin, uling buri keng akit ing babai, ana. Wa. Of all places, ha, pitagmu na ning Dios keng sakramento na ning kumpisal. Makanyan ke pung mikit ya keng aduan. Nya pin atin yang planu ing Dios, e. Pitagmu na kayu. Yang mikapakanakan yan. So, nung makananu itang pari, meyaus ya. Makanyan mu naman. Atin pung metung a kanta, maluat na ing kanta, kanta mi ya keng Among Band, e. Kanta da ring Savage Garden, Australian la. Balu ing title na ning kanta, "I knew I love you before I met you." Ha? I knew I love you before I met you. E ko pa mikit, I knew I love you, ana, before I met you. Isipan mu ita. Talagang makagulis itang planu na ning Dios. No? Anya pin, e taya sisiran sana ining planu ning Dios kekatamu. Itang kaburian ning Dios ing kekatamung tukian. In other words, deng piyabe na ning Dios, e no sukat pikawan ya ning tau. Respetuan tamu ing kaburian na ning Dios. Ha? Respetuan tamu ing planu ning Dios. Aliwa itang planu tamu. Anya pin manalangin tamu keng misa tamu ngeni. Na sana ini pin dinan na katamung sapat a grasya ing Dios. Makanita, manatili tang tapat keng kekatamung pangaaus, antimong pari, antimong madre, antimong talasawa. Masakit. Lakwas na ngening modernong panaun, ne? Nung maina ka, mabaldug ka. Anya pin, kailangan taya at magdepende tamu keng Dios. Makanita manatili tamung tapat kaya. Matalakad ko pu ini. Kapatad, mitmung kapanaligan talang iyarap king Ginu ring kekatamung panalangin. Pakiramdaman na la ring mamaus kaya, ngatang makibat, pisan metung mu ke king lugud, O Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para king kabilugan a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ra ding aral ning Ginu, tungkul king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing magsadyang pakasal, pakibaluan do sanang masalese ring katungkulan a ume rang tanggapan at iyakma ra ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kasakitan at ligaya, at mibie-bie king pamisan metung at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting pamagmasusi, ataguyud ta sana at apairal ing panugali at gawing Kristiano, at asese ing dangalan ning pamilya laban karing maling mungkahi at pamisip, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ning kekang Anak, ban mikataung tau at mibili lalam ning pamaningap di Jose at Maria, maging pialimbawan mi ya sana ing banal nang pamilya ning Nazaret, at iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapatad, manalangin tamu ning kakut kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, samantalang yampang mi ya iting ain ning kekaming pamanyamba king Espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. King dalise lugud, pagmasdan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya. Ngan makiabe lang tuknang mabie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanal mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinuwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pagpakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, na kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Manalangin tamu ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. King lugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni, mikakanu metung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang dilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramento, agawan mu keng kayagum nang Kristo. Kapamilatan ning pamagkapilit ming makiwangis kaya keti king yatu, dasan mi sana ing pamakirake king kayang ligaya karing banua a nunu yang mabibie at magari, kambe mu at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Keng pung daratang a Miyerkules, Miyerkules de Ceniza, Ash Wednesday. At ing misa keti, ampong pamakuskus abu, alas 5:30 ning gatpanapun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Ibpang mamakalulu, pisyag mu kambe na ning banal a krus ing alang kupa sa lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ning manigapu at panalangin ning balang metung kekami, ning magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-exam, ding masakit at makikapanandaman. Pakalub yu pu ing kayduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na, at ing utang a lub a pabalikanan kekayu. Bendisyunan la Ding imahen, rosaryu, kandila, laru, a karelang darala, ban sesan ing lugud da kekayu. Pamilatan ning bendisyun a iti, paganaka da sana ing pangaku da king binyag nang ika mu kabud, ing karelang luguran a suyuan, at ing Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa mi daun ne, meta king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.